Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Si on est là aujourd'hui, c'est pour parler d'un artiste, d'un poète qui est né en 1946 en pleine guerre et qui est mort juste avant le 21e siècle, c'est-à-dire en 1999. Il s'appelle Alain Lorraine et on a avec nous aussi monsieur André Robert. Bonjour monsieur Robert. Bonjour. Et monsieur Robert, Alain Lorraine, c'est qui ? Alain Lorraine, c'était un humaniste, un humaniste, je veux dire, qu'on peut définir comme ça, un progressiste, un journaliste et aussi un poète. Un poète. Un poète, un romancier aussi, et puis un essayiste, ke la traversé, je dirais, la culture réunionnaise, ke la soutenu. Au départ, lui était très lié au Parti communiste. Lui a travaillé à Témoignage chrétien de La Réunion. Je crois pas qu'il existe encore, ça. C'était des chrétiens de gauche autour d'un journal, ke lété lié à Témoignage chrétien en France. Donc la volonté de faire une autre église. Et lui navé ce regard sur La Réunion, mais en même temps, li lété sa bat karé en France régulièrement, li lété sava. C'est pour ça que Brigitte Croisier, ke la sorti un livre sur lui l'année passée, la apèl ali l'homme de mille parts. C'est-à-dire parce que li lété un peu partout, quoi. Ouais, ouais, ouais. C'est ça. D'ailleurs, li la sorti quelques essais, hein, des nouvelles, enfin des nouvelles, des recueils poétiques, Déor in gran péi, parce qu'il a vécu beaucoup en France là-bas, et de là-bas, il a écrit aussi ça, Déor in gran péi, en 1993. Il a écrit aussi Janblon ou les petites libertés, hein, Janblon, Janblon, parce que quand on pense Janblon, on pense tout de suite le noir, hein. Donc le noir et les petites libertés, mais comme on n'a pas le droit de dire le noir, il dit Janblon. Voilà, c'est ça. Il dit Janblon, Les chrétiens du désordre et Sur le black. Alors, Sur le black, mi voi ou néna un livre là qui est à côté, ou lé Sur le black. Sur le black, c'est quoi ? Il a écrit des choses sur le noir, sur le noir d'ici ou vraiment ? Non, non, le black, c'est goudron. C'est goudron, ouais. Voilà, ouais, c'est ça. Donc là, en créole, c'était ça, quoi, le black. Ouais. Voilà, c'est ça. Parce que vulgairement parlé, quand on parle d'un black, on parle d'un noir. Ah ouais, mais ça, c'est plus dans les expressions françaises, c'est pas trop créole, tu utilises pas ça. Ouais, ouais, ouais. Dans les années 80, créole, tu utilises ça ? Ah, je sais pas, sa kan li la arivé, sa. Oui, c'est ça. Ben, voilà. Non, non, mais avant, té di pa sa. Voilà. Et pour parler de Alain Lorraine, zot, avec une petite équipe, zot sa fé dé soba d'koz. Hein ? Alors, nou fé dé zafèr. Nou fé un soba d'koz, un soba d'koz ke nou fé depuis 4 ans sur des écrivains créoles ou sur des problématiques. Donc, nou la fé un soba d'koz sur Carpenter Marimoutou, un soba d'koz sur Axel Gauvin, un soba d'koz sur Daniel Honoré. Nou, le livre, il vient de sortir, les actes, ils viennent de sortir. Nou la fé un soba d'koz l'année passée sur les écritures militantes de La Réunion. Et cette année, nou fé un soba d'koz sur l'écriture Alain Lorraine. Alain Lorraine. Donc, et ça, c'est le 2 octobre. 2 octobre, donc, à la bibliothèque d'ailleurs qui porte le même nom, Alain Lorraine, à Saint-Denis. Et ensuite aussi le 3, et le 3, zot i fé un kabar fonnkèr en hommage, comme ça i di sa ? Voilà, en hommage. Hein ? Pour Alain Lorraine. Pour Alain Lorraine. Et ça, il se passe au Théâtre Les Bambous. Théâtre Les Bambous, donc, nora un tas de fonnkèr ke va vnir dir, pi demoun dan la sal osi va dir rienk fonnkèr, donc rienk, nora pa tro de mizik. Bien sûr, nou va finir par un maloya ou deux ou trois, quatre maloya. Mais comme le bann tèks Alain Lorraine n'a jamais été mis en musique, ce sera essentiellement de la parole, quoi. D'accord. Ça sera essentiellement causer, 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 causer. Nora fonnkèr, mais nora aussi des témoignages de moun la koni ali, va dir des témoignages. Par exemple, le père Michel Reynolds, mi èspèr, li va dir un ti mo. Lucien Bédinger, ke va dir dé kat ti mo osi. Voilà. Et plus des gens ke néna l'habitude de dire, comme Lolita Tegemina, Brigitte Croisier, Daniel Honoré sera, Granmoun Honoré sera là aussi, nora Didier Bao, Michael Courteau, Michael Courteau, Carpenter Marimoutou, voilà. André Robert, ah, voilà, hein, sera là aussi. Sera là. Et Patrice Treutard. Et Patrice Treutard, voilà, voilà. Il faut dire juste là, les gens qui regardent anou, qui entendent nous parler de fonnkèr tout le temps, que fonnkèr, c'est ni plus ni moins que la traduction en créole du mot poésie. Tout à fait. Et un fonnkèzèr, c'est le poète. Oui, une fonnkèzèz, c'est une poétesse. Voilà, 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 voilà. Ok, donc et quand, par exemple, moi, mi fé de la poésie visuelle, donc, en France, là-bas, mi fé beaucoup ça pour échanger avec des mondes dans le monde entier. Mi fé sak mi apèl de la fonnkèr pour les yeux. Fonnkèr pour les yeux. C'est-à-dire poésie visuelle, c'est-à-dire que mi kit le champ du livre et puis mi fé avec des mots, mi travay la lettre en créole et voilà, donc c'est un fonnkèr pour les yeux. D'accord, alors, ok, ben, très bien. Alors, donc, nou rapèl ces deux dates-là, le 2 octobre à la bibliothèque Alain Lorraine, É pi La Source, La Source, oui. É pi apré, le 3 oktob, o téat Les Bambous, la, pou vréman le Kabar Fonnkèr an omaz a Alain Lorraine. É pi apré, nou profit osi ke zordi, nou lé le 1er oktob. É zordi, sé in dat osi pou le maloya, parske le maloya osi fé parti intégrant de nout kiltir, hein, si sé né la kiltir a léta pur, a léta pur, la kiltir. Zordi, na 6 an ke le maloya lé antré dan l'UNESCO. 6 an déza. Reconnu au patrimoine immatériel de l'UNESCO. De l'UNESCO. Voilà. Merci beaucoup. Merci à vous. Hein ? É nou retrouv la proshèn foi. Nou artrouv. Allez, à bientôt.